الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En ce mois de Dhil Hajj, dernier mwa dan lane islamik 1439 Hijri. Depi komansman di mwa Dhil Hajj ziska lafin di mwa Dhil Hajj, sak zour oubien sak parti ladan, se lokazion pou mousalman retenir bann leson apartir sertenn bann personalite ki sa mwa la lie avek bann la. Kan nou koz Dhil Hajj, nou pe koz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn kit enn leson pou mousalman ziska qiyama, atraver so khoutba ki linn fer dan Meydan Arafat, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe akonplir Hajj. Ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn so umma? Dan sa khoutba la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, o bann mousalman, petet nou pa pou rezwenn ankor dan sa plas la. Alor, aprann pran tou zot bann rit avek mwa, rit Hajj avek mwa. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki prezan pe ekout mwa, li transmet sa mesaz la a bann ki absan, a bann ki napa la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li demann bann sahaba kiram, zot kone ki zour zordi pou bann mousalman? Zot kone sete enn zour Jouma. Bann la ti kapav reponn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulallah, zordi zour Jouma. Nabi Karim dir, zot kone ki mwa? Zot tou kone sete le mwa Dhil Hajj. Nabi Karim dir, zot kone ki landrwa zot ete? Zot tou kone sete Arafat. Me bann sahaba kiram, zot napa'nn dir, ya Rasulallah, zordi Jouma. Zot napa'nn dir, ya Rasulallah, nou dan Meydan Arafat. Zot napa'nn dir, ya Rasulallah, nou dan le mwa Dhil Hajj. A sak fwa ki Nabi Karim poz kestion, zot kone ki zour? Bann sahaba reponn, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah e so Rasoul konn bien. Zot kone ki mwa? Allah e so Rasoul konn pli bien. Zot kone ki dat zordi? Allah e so Rasoul konn pli bien. Bann sahaba kiram, zot fini konpran ki zour Jouma. Nabi Karim pe demann bann la, eski zot kone ki zour? Alor, zot fini konpran Nabi Karim pa pe dir an realite ki zour zordi, lindi, mardi, merkredi, me li ena anvi dir, eski zot konn fazilat sa zour zordi la? Bann sahaba kiram inn konpran sa. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, zot dan enn landrwa sakre, zot dan enn zour sakre, zot dan enn mwa sakre. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, koumsamem disan enn mousalman, dibien enn mousalman, loner enn mousalman, li haram lor enn lot mousalman. Setadir, enn mousalman, li napa gagn drwa mem anvway lame lor dibien enn frer mousalman, li napa gagn drwa tue enn mousalman, li napa gagn drwa zwe avek izzat enn mousalman. Nou'nn ale, nou'nn fer Hajj dan Maidan Arafat, sorti al Muzdalifa, sorti retourn Mina, me sa leson la, nou napa retenir avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li terminn so Hajj, dan sa khoutba la, li dir, "O bann mousalman, tou bann prinsip jahiliya, zordi mo met tousala anba mo lipie." Pou fer konpran ki Islam, li napa dakor avek bann prinsip jahiliya. Letan ou get sa mousalman la, sa sosiete la zordi, tou seki jahil fer, nou pe trouv samem zoli, nou trouv samem alamod. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, tou bann tranzaksion baze lor lizir, mo'nn deklar tousala haram. Zordi, sa sosiete la, li pe viv lor la, lor lizir, sou diferan form. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam terminn so khoutba, li dir bann sahaba kiram, Allah pou poz zot kestion konsernan mwa, alor ki zot pou reponn? Bann sahaba kiram dir, "Ya Rasoulallah, nou temwagne to'nn transmet mesaz ki to ti ena pou transmet, to'nn fer to travay ki Allah Rabbul Alamin ti donn twa responsabilite la." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam lev so ledwa ver lesiel, li dir, "O Allah, to res temwin, mo'nn fer mo travay." Kouma li dir sa, Jibril alayhi salam desann avek enn ayat. Jibril alayhi salam dir, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Zordi, mo finn perfeksionn zot din pou zot. "Wa atmamtu alaykum ni'mati." Tou bann mwayin ki amenn ver mo ni'mat, mo faver, mo'nn fini ouver tou devan zot. "Wa raditu lakumul Islama dina." E Allah dir, "Mo'nn aksepte Islam, selman Islam kom din pou zot." Sa ve dir, dina, li pa ve dir selman enn prinsip de ibadat ki nou fer dan masjid, apre letan nou sorti andeor, nou lib. Li pa sa ditou. "Wa raditu lakumul Islama dina" ve dir, mousalman so lavi 24 sur 24, li dan sa lansegnman Islam la, li dan sa lankadreman ki apel Islam la. Setadir, nou manze, bwar dapre lansegnman Islam, nou labiyman osi dapre lansegnman Islam. Ziska kan nou koze, nou koze kom enn mousalman. Kan nou travay, nou travay kom enn mousalman. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer sa pep la vinn ziska la. Retourn, kan Hajj inn termine, ena enn tawaf ki oblize haji fer. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a enn lokazion, li pe fer tawaf Kaaba. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer tawaf Kaaba, li terminn so tawaf, li dibout anfas Kaaba Sharif. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Kaaba, san dout, Allah inn donn twa enn gran valer, enn gran izzat." Sa izzat ki Kaaba Sharif ena, pou fer 50 letour Kaaba Sharif. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sitan Allah fer koboul sa amal la, ou'nn fer 50 letour Kaaba Sharif, Nabi Karim dir sa dimoun ki finn fer sa la, li retourn so lakaz, Allah pardonn tou so bann gouna. Ou fer 50 letour Kaaba Sharif. Kaaba Sharif, enn mousalman letan li vinn kot Kaaba Sharif, li apiy so lestoma avek Kaaba Sharif, li fer dua. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa dimoun la so dua, Allah napa rezete, sirtou sa dua ki li fer kot laport Kaaba Sharif. Sak parti dan Kaaba Sharif, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li so valer, so izzat. Alor Nabi Karim dir, "O Kaaba, san dout, Allah inn donn twa enn gran izzat, enn gran valer." Me apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Me selman, o Kaaba," Nabi Karim fer serman. Nabi Karim fer serman lor Allah, li dir, "Me selman izzat enn mousalman li boukou pli ot ki to izzat." Mousalman, li gagn boukou traka, bizin gagn traka Kaaba Sharif, respekte Kaaba Sharif. Me ki to'nn fer avek to frer, to ser mousalman? Kan Allah, so Rasoul pe fer twa konpran enn mousalman so izzat. Zordi nou anplin ladan. Dimoun la tap ou laport, kouma ouver laport pandan 3 minit, minimum 3 minit. Ou'nn gagn nouvel entel ki'nn fer, ki'nn arive. Ou'nn tande ki'nn arive la, li fini rakont tou A ziska Z. Apre li dir, "Bon, bliye tousala, met sa enn kote." Ou konpran la? Bliye tousala, met sa enn kote. Sa so zafer li sa. Espes jahil ki fer to ti vinn rakonte enn, mo pa ti interese kone kisannla ki defo ena. E oubliye tousala. Izzat enn mousalman. Nou pe zwe avek izzat mousalman. Sa se enn parmi bann rezon. Malgre ki nou atase avek tou kalite hazrat, nou fer mem dua, dua la kouma dir pe rebondi. Nou fer mem tou wazifa, wazifa pena okenn lefe. Pena okenn lefe, nou ibadat pena lefe. Inn vinn be asad. Parski nou, nou ti krwar, letan nou pou fer tel ibadat, nou pou fer tel wazifa, alor korek, nou problem rezoud, kan an realite li napa vre. Li napa vre. Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, parfwa arive, enn mousalman, letan li fer dua, Allah napa fer koboul so dua, parski sa dimoun la, li'nn bles so frer mousalman par so bann koze. Sa vinn enn baryer dan kobouliyat so dua. Nou dan sa sitiasion la la. Sa se nou maladi sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, limem, li kit enn leson pou mousalman dan lemwa Zilhaj. Dan sa mem mwa, mousalman atraver lemond, nou pe koz Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim alayhi salam, li donn enn leson ki vedir et enn papa. Enn papa, kan li koz avek so zanfan, kouma li bizin adres a so zanfan. E nou ti fini fer lexplikasion semenn pase dan Al-Aqsa pou Jummah. Ibrahim alayhi salam finn donn enn leson responsabilite, devwar enn papa. Ibrahim alayhi salam inn donn nou enn leson. Kom enn papa, to devwar sa, to fer dua avek Allah pou tomem, pou to zanfan e pou to mama, papa. Zordi, nou, nou ti krwar, kouma dir, tou seki materyel zanfan la bizin, nou donn li, korek, sa nou fini fer nou devwar. Parfwa, paran la, li dir, "Ou dimann li, dimann li enn kou, mo donn li tou seki li bizin, mo pa'nn fek aste enn portab dernie model, mo donn li la, mo pa'nn fek aste soulie pou li la, mo pa'nn fek aste." Mo demann mwa, to'nn fek fer sa, to'nn fek fer sa, mo pa interese konn sa mwa, nek dir mwa sink fwa namaz, eski enn ler ladan to'nn fer dua pou sa zanfan la? Pa'nn gagn lokazion fer dua ladan. To pa'nn gagn lokazion fer dua. Alor, mo reponn mo kestion. Dan plas ki nou dir, mo zanfan move, mo zanfan pa bon, bann zanfan zordi pa bon, poz noumem kestion, eski twa, to enn vre mama? Eski to enn vre papa? Kouma ti bizin poz mwa sa kestion la. Ki nou'nn fer avek nou zanfan? Ibrahim alayhis salam inn donn nou enn leson. Ibrahim alayhis salam inn donn nou enn leson an term doa. Enn papa, li fer doa pou so awlad. Kan ena pou adres a li, kouma li bizin adres a so zanfan? Ismail alayhis salam, kan sa Ibrahim alayhis salam pe koz avek li konsernan kourbani, Ismail alayhis salam ti ena anviron 17 an. Enn zanfan ki ena 17 an, kouma enn papa adres avek li? Ibrahim alayhis salam inn donn nou enn leson. E Ibrahim alayhis salam inn adres a so garson. Li'nn dir li sa parski limem li kone sa zanfan la, sa laz ki li ena e so tarbiyat ki li'nn gagne avek so mama, sa zanfan la, li pou reponn mo kestion kouma bizin reponn. Ki donn nou enn leson, enn mama, so tarbiyat ki li donn so zanfan. Koran inn rakont nou nesans plizier bann personn. Hazrat Maryam radiyallahu anha, so nesans, Koran inn mansione. Kifer inn mansionn sa? Inn fer konpran devwar enn mama vizavi so zanfan, ke se swa enn fi oubien enn garson. Hazrat Maryam radiyallahu anha, so nesans mansione dan Koran. Isa alayhis salam, so nesans mansione dan Koran. Mousa alayhis salam, so nesans mansione dan Koran. Kifer inn rakont nou sa? Avan ki nou dir mo zanfan pa pe obeir, nou ti bizin poz kestion noumem, eski twa, kom enn mama, kom enn papa, to pe obeir lord Allah e so Rasoul vizavi to mama, vizavi to zanfan? Poz nou sa kestion la. Kouma mo pe dir ou, nou tou sot dan lasal dexame, fel. Nou sot dan lasal dexame, fel. Parski se noumem ki'nn ankouraz zanfan la koz manti. Se noumem ki'nn ankouraz zanfan. Zordi, etonan, yer, mo sot travay, 2h20 lekol large. Enn lekol pre avek nou, dan landrwa laba. 2h20 lekol large, 2h30. Si mo pa frene, mo balye piti la. Mo balye piti la. Ou kone ki'nn arive? 2h30, zanfan lekol avek so sak lor ledo, avek sintetik, li'nn fini sou, li pa kone kot li pe marse, li omilie lari. E dan enn landrwa kot pa mem 125 met ena stasion lapolis. Stasion lapolis, 2h30, sa zanfan la inn fini KO avek sintetik. Piti la fek sot lekol la. 2h20 lekol large, 2h30, li dan enn halat koumsa. Finalman, enn madam vinn lor sime la, pran li, met li lor trotwar. Piti la pran so delo, li pe zet lor so rivier. Madam la dir li koumsa, "Garson, kot to reste?" Li dir, "Mo res par la, mo ena leson pou ale la." Madam la pe dir li, "Kouma to pou al leson koumsa, garson?" Pa vinn dir mwa sa so problem sa. Problem la, Koran inn dir, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Per sa fitna ki pa pou tous selman bann inzis, kan fitna la vini, li pou akapar partou. Ou napa kone kan ou zanfan pou tom ladan. Alor, ti bizin sirvey nou zanfan. E kan nou dir sirvey nou zanfan, li koumans kelkepar, nou relasion avek nou zanfan. Si gramatin ziska tanto, gramatin ziska tanto, kouma dir, ou lor presion, ou pe apiy lor zanfan la, maltret li, insilte li, zour li, pa ekout li. Pa ekout li. Zordi, papa la, li dir, "Pa mwa ki bizin ekout twa, twa ki bizin ekout mwa." Fel. Fel. Sinon, Ibrahim alayhis salam pa ti pou dir garson la, "Beta, mo pe trouve dan rev, mo pe fer twa zaba, fanzur madha tara, gete ki to lopinion, ki to pe panse." Ki vedir, Ibrahim alayhis salam, li ti pre a lekout. To enn papa, twa. Li ti pre a lekout, li ti ekout zanfan la. Nou pa pe ekout nou zanfan, nou pa donn letan nou zanfan koze. E enn kou, de kou, kan inn ariv ser, ou pou trouv, kouma dir, kelke tan apre, sa zanfan la, li detase avek bann dimoun dan so lakaz, alor sa zanfan la, pli boukou so letan, li andeor lakaz. Nou'nn fer lakaz la vinn lanfer pou sa zanfan la. Nou koupab, nou avan tou. Nou koupab de seki nou bann zanfan inn deveni azordi. Answit, ou kontigne lemwa Zil Hajj. Lemwa Zil Hajj rapel nou enn parmi bann personalite inportan dan Islam. Mem bann Eropeen inn inpresione. Kan zot lir, zot etidie so lavi, zot inpresione, Sayyidina Omar radiyallahu anhu. Hazrat Omar radiyallahu anhu shahid dan lemwa Zil Hajj. Li shahid dan lemwa Zil Hajj. Mo ve dir, ou al lakaz, apel ou zanfan, dir li, "Beta, explik mwa enn tigit konsernan Hazrat Omar radiyallahu anhu." Li dir, "Papa, ayo, mo pa kone sa bann zafer la." Li pa konn sa la, li. Nek demann li tou bann fonksion ki ena dan so portab, li dir ou enn deryer lot. Me selman Hazrat Omar radiyallahu anhu so lavi, li dir ou, "Be kot mo pou al konn sa mwa? Al demann imam." E ou koz boukou, li tourn ledo, li ale, li dir, "Mo pa imam mwa," li tourn ledo, li ale. Gete ki to pou fer, twa. Gete ki to pou fer. Dan sa mem mwa, lemwa Zil Hajj, trwaziem kalif de Lislam, Hazrat Osman Ghani radiyallahu anhu, gagn so shahadat. Hazrat Osman Ghani inn shahid dan lemwa Zil Hajj. Sete 18em zour Zil Hajj. E kan nou dir Hazrat Osman Ghani radiyallahu anhu, kan nou dir Hazrat Omar radiyallahu anhu, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir konsernan bann la. Hazrat Omar radiyallahu anhu, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sitan li'nn apresie Hazrat Omar radiyallahu anhu so stand. Nabi Karim dir, "Eh Omar, mo trouv kan to pe traverse lor enn semin, Shaitan trouv twa sot semin al lot kote." Imazine ki kantite distrik Shaitan travers semin ale. Hazrat Omar, kan ariv enn ka, Hazrat Omar radiyallahu anhu, enn lide vinn dan so latet, ki sa kiksoz la ti bizin fer li koumsa. Sa kiksoz la ti kapav fer li koumsa. Kouma Hazrat Omar radiyallahu anhu prezant so lide devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Jibril alayhi salam desann avek wahi pou konfirm seki Hazrat Omar inn dir la. Parmi la, dan enn lexanp, enn lexanp. Hazrat Omar radiyallahu anhu, letan li pe fer tawaf, letan li trouv Kaaba Sharif avek Maqam Ibrahim kouma li ete, enn lide vinn dan so latet. Li dir, "Ya Rasoulallah, mo panse kan bann mousalman fini fer tawaf Kaaba Sharif, zot ti bizin vinn kot Maqam Ibrahim, remersie Allah, fer de rakat namaz la." Kouma li dir sa, Jibril alayhi salam desann, dir, "Ya Rasoulallah, Allah inn donn twa lord apartir zordi, fini fer tawaf, de rakat namaz kot Maqam Ibrahim." Sete lide Hazrat Omar radiyallahu anhu, Allah inn konfirm sa. Hazrat Omar radiyallahu anhu, sete so lide. Li vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lakaz. Li kone Nabi Karim so madam dan so lakaz, plizier bann sahaba kiram, plizier bann dimoun pe anvi zwenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor zot vini, letan zot vini, kouma dir, pena permision, pena randevou, pena nanye, kouma zot vini, "Eh Mohammad, nou bien bizin twa, nou kapav koz ar twa, nou bizin twa la." Zot rant dan lakaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ale vini koumsa. Hazrat Omar radiyallahu anhu, li dir, "Ya Rasoulallah, sa fason ki dimoun ale vini, rantre, sorti dan to lakaz la, mo pa trouv sa bon. To ti bizin gard enn sertenn respe pou to bann madam." Kouma li dir sa, ayat Koran desann, pe donn lord bann mousalman. O bann mousalman, aster, kan zot vinn kot Nabi Karim, zot ena pou demann kiksoz a Nabi Karim so bann madam, alor demann bann la deryer enn parda, deryer enn hijab. Mintenir enn parda, mem si Nabi Karim so bann madam, li konsidere mama pou bann momin, inn fer bann la mintenir enn parda, parski parmi bann dimoun ki pe vini la, ena boukou kapav arive, ena enn sertenn monafikat ofon de zot leker, alor inn mintenir parda la. Get sa la, lansegnman Islam, e get enn tigit seki nou lakaz inn devenir. Donk, ou al lakaz, ou al met lord la, mo frer, e dir ou kisannla ti dir twa al larivier Sitron. Mo ti dir twa pa frekant laba. Konpran sa? Lekan lakaz la dir sa, e dir, "Wi, to latet ki'nn gagn. To sovaz, ou met lord, ou ki vinn sovaz la." Kan dimoun la, li, Li permet ninport kisannla rant dan so lakaz, rant dan so lasam kan li anvi. Alor pou li, li alamod la, ou met enn lord, enn disiplinn, alor ou sovaz la. Hazrat Omar radiyallahu anhu donn mousalman enn leson, to lakaz kouma bizin ete sa. Hazrat Omar radiyallahu anhu, dan so lakaz, petet ou rapel mo ti dir ou hadis la la. Hazrat Omar radiyallahu anhu, li vinn lakaz, li trouv enn mousalla. Pa ti ena mousalla avan, li vinn la, li trouv enn mousalla, be li rod kone kot sorti mousalla. Imazine mousalla. Hazrat Omar, li vinn dan so lakaz, li trouv enn mousalla, sirplis. Li anvi kone mousalla la kot sorti. Rant dan ou lakaz, trouv enn ti bol oubien enn mont, sipa enn portab dan ou lakaz, sirplis. Nek dimande kot sorti sa, pa nek to bizin kone. Ou dir li, be mo'nn trouv sa, mo bizin, non, non, to pena pou kone la. Pou mwa sa. To bizin kone, mo pa bizin rann twa kont. Zanfan pou dir ou sa, ou madam pou dir ou sa, kouma pou dir ou al lakaz la. Hazrat Omar radiyallahu anhu, li dir so madam, li dir, be mousalla kot sorti? Madam la dir li koumsa, entel, enn sahabi, san okenn move lintansion la. Enn sahabi inn avoy sa kado. Hazrat Omar radiyallahu anhu pran mousalla la, li ploy li, li fer li vinn enn long koumsa la. Li pran sa, li tap la lor latet so madam, li dir li, depi kan to aksepte kado enn zom san mo konesans? Ala kaval fer li maya, ou gagn demision. Demision! Pa fini la. Pa fini la. Hazrat Omar pran sa, li met deryer so ledo, li sorti. Li al rod sa dimoun ki ti avoy sa kado la. Li ale, mo'nn gagn nouvel, to'nn avoy enn kado dan lakaz kot mwa. Li dir, wi, Omar, mo'nn avoy enn kado pou twa dan lakaz. Li tir sa, li donn li enn kout lor so latet, depi kan to ti gagn drwa avoy enn kado dan mo lakaz san mo prezans? Li pran sa, li retourn li deryer, pran to kado, ale. To pa gagn drwa avoy sa dan mo lakaz. Ale, fer li, sa ena pou fer li la. Sa ena pou fer li la. Zordi, lakaz inn eklate. Lakaz pe eklate. Imazine, imazine, madam la, li marye, ki konn din la. Madam la konn din. Madam la konn din. Li lor Facebook, li gagn kontak avek enn dimoun, li ena de zanfan dan so lakaz. Zanfan la ankor tipti, 15, 16 mwa, li kite, li ale dan. Enn sel ale, li ale. La osi, fer enn demars. Fer li konpran, retourn li, li vini apre 2 mwa, li re-ale. Li retourne ankor, li re-ale. Sa seki ou Facebook pe fer, ou portab pe fer dan ou lakaz. Sa se madam marye koumsa, imazine bann ki pa marye la la. Nou ti krwar kouma Ramzan rantre dan laport, li papie drese. Konpran sa? Avek enn bwat dam ki avoy dan masjid. Get halat mousalman. Get halat nou bann zenn. E ladan, seki etonn mwa, enn mwazel Haja vini avek tou sa leson la. Nou, nou pe ankor gagn traka nou Hazrat, sa mo silsila, sa mo pir, sa tel zafer, sa sounni, sa pa sounni, sa nala tel zafer, nou ankor pe lager avek sa, sosiete la pe ronze. Sa leson ki sa mwa la konteni la, zame, kouma dir, li fer sirfas la. Parski nou pe viv, kouma dir, lavi tradisionel, bizin viv, bizin fer sa, servi din, servi Koran, hadis pou anrisir nou, korek sa, roule anou. Kan enn parmi bann leson ki Ibrahim alayhis salam donn nou, kan nou pe fer kourbani dayer, nou pe lir li dan nou doua, nou dir, "Inna salati," mo namaz, "wa nusuki," mo kourbani, "wa mahyaya," mo lavi, "wa mamati," mo lamor, "lillahi rabbil alamin," li zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mo lavi, mo pe deklare mo lavi, mo lamor pou Allah, se enn ti din, eski ou pe obeir sa lord ki Allah inn done la? Poz ou kestion. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq amal, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.